manao igny blandine. Manao za. Wow! Za ndraiky bogosy tena fatana. Saraky lambanato e. Mangony couleur. Za mitantagna fa misy fotoka tagna. Zao maro anao e. Karakanto bazar jaunier be. Garamaso za karaha jaunier be. Masotro loko lambana machine de bleu wa. Voilà. Fahitana zao zay. Misy lamba zay kana manisy tony vidiky. Izy koa tsy magneva anao satria lamba zay olo magnano zany magneva. Kay vatagna aminazy izy koa outro mangaheso. Azona na outro voany. Tsy leky anao e. Izy leky vatagna anako outro gitara agnatiny. Pari. Outro sakra magnano zany. Oui, zany izy te. Koa tsy magneva anao mody. Tiako lambanato. Izy baka. Machine de tegna nagneva le maty zalahy. Petrapetraka. O mamane. Atsika ro tsisy sara ke. Zany. Ala ny anazy. Mbola misy hely zy. Mbola misy tsokany. Kay zao raha mariko anao e. Anaky tegna hitanao outro gitara rasverolana iny. Le mihira karaha gitara bombe. Azonao olo magneva ana mamanay. Teza monipena sto aveke ino ngazapazonolo tao fesu. Zay. Ensuite tsisy so de vandravandra. Tanarivo. Zare magnano vente en ligne mizoaka. Pazindreo MG manja. Zay pazindreo. Zay. Aveke mandefa kokomin'ny tena to de fa mivaly. Non, ankatso récupération place. Tanarivo misy zaso de natsara tany. Ary hena lamba amindre afaka lefa jiaby Madagasikara na lefa andafy pareo. Na lefa aminay maraboaly mandry tsara. Maraboaly hazo ko aminare mandry tsara. Sandrakotany belagna hazo. Hazo ko iya tiako zany. Anazy vidy lamba agny fogna confection raha ka. Tena tiako sto. Anaty magnano magneva za sy magneva za. Tsy magnani. Magnani. Azo vodina hely tsy vody. Mamale. Ala izy to fotsy. Ndelana sto sasami. Sudita président fokotany zay. Ya ndela. Magnani.